Tier-vo Kemper a zo ur gevredigezh a ginnig darvoudoù e brezhoneg evit talvoudekaat sevenadur Breizh. Hag hiziv omp pedet amañ e bouloñjerezh Pain et Kouign e Kerfeunteun gant Alain Guéguin hag a ginnigo un atalier evit fardañ ur kouign an Ened. Sandrine on. Deuet on hiziv neuze evit deskiñ fardañ kuign. Kuign an Ened. Peogwir me zo o chom war vro Vigoudenn ha da'm soñj e vo disheñvel hiziv. Hag ouzhpenn skolaer ez on divyezhek, neuze tu vo digas war-lerc'h gant ma skolidi. Mat, hey, deomp dezhi. Par kuit. Merci bravo!